Яндекс 1200 теңге бонус беріп жатыр дегені рас па? Каспи магазиннен алған заттарыма берілген бонустарды бүгін пайдаландым. Дүкеннен барып, пряники және де соломка сүт алып келдім. Сүтпенен балаларға тарданы каша жасап бердім. Көптен бері YouTube каналыма видео жүктемей кетіп едім. Бүгін рецепт түсіріп салайын дедім. Алдыменен осындай қиярымызды турап аламыз. Менің YouTube арнамына тіркелмеген болсаңыз, қазірден тіркеліп алыңыз. YouTube-тан поисковигіне Ұлжан Мұхтарқызы деп іздесеңіз, менің YouTube арнам шығады. YouTube арнамда түрлі влогтар және де рецепттер, одан бөлек қағаздан түрлі бұйымдардың жасалу жолын көрсететін боламын. Кешкі асқа макарон немесе палау жасайтын кезінде міндетті түрде кешкіге корейский салат дайындап қоямын. Майға қызыл бұрыш пен кориандрды бір қыздырып алам дегенше, қызым жылап кеткендіктен сәл кішкене күйдіріп алдым. Кейін ситоменен сүзіп алып, тек майын ғана құйып алдым. Яндекс қосымшасының қолданушылары көбейген сайын, Яндекс тұтынушыларына көптеген жеңілдіктер ұйымдастырып жатыр. Оның ішінде өз қалаңыздағы өзіңіздің сүйікті ресторанынызда сүйікті тағамыңызды мен ұсынған промокод арқылы заказ беретін болсаңыз, 5000 теңгелік заказға 2500 теңге скидка алатын боласыз. Мүмкіндігіңізді жіберіп алмаңыз.